Pamiarsa, tetiga tradisi khas ring Kabupaten Buleleng kakukuhang pinaka warisan budaya tak benda oleh Kemendikbud RI. Kakukuhangnyane makata tiga tradisi inucap, matetujon nglimbakang saha nglestariang kawentenan tradisi. Tetiga tradisi kebudayaan inucap luire, kerajinan tradisional lukisan kaca Desa Nagasepa, tradisi magoak-goakan Desa Panji, miwah adat istiadat ngusaba bukakak Desa Giri Emas. Antuk pengukuhan manados WBTB, angganing Dinas Kebudayaan pacang nglaksanayang seminar utawi webinar antuk tetujon ngwedar asil pengukuhan puniki mawinan krama sauninga. Satios punika, ring warsa 2021, parikrama perlindungan, pengembangan, miwah pemanfaatan saking tetiga WBTB nasional puniki pacang kamargiang. Kadis Kebudayaan Buleleng Gede Dodi Sukman nlatarang, sasaran prioritas saking panglimbakan miwah pelestarian WBTB puniki wantah para yowana, mangda para yowana ring wewidangan Kabupaten Buleleng sayan uning ring kebudayaan sane wenten ring Buleleng. Tetujonipun mangda wenten yowana sane nglanturang panglimbakan saha nglestariang kawentenan WBTB inucap. Yang telah ditetapkan, di mana masyarakat seni lukis wayang kaca negara. Hal ini kita akan di akhir tahun ini, terhadap tiga hal itu, kita akan lakukan webinar untuk menggali lebih mendalam, di samping tujuannya untuk lebih menyebarluaskan tentang apa hasil penetapan ini, supaya masyarakat Buleleng menjadi lebih tahu, menjadi lebih paham. Dan tahun depan kita akan lakukan, apa namanya, proses untuk perlindungan, pengembangan, dan pemanfaatan dari WBT. Kapungkur Dinas Kebudayaan pacang mawali ngusulang makudang-kudang tradisi mangda molihang pengakuan saking Kemendikbud RI. Komang Yuda, Bali TV.